Ni ndipendete, ngaka ngaikuriria. Okay, no, Esther, ika, barigwa buria warega, itwe twarega, na buria wetikiria, itwe twetikiria. Riu nandi ni ugutuika kingpin kana spokesperson kama. Nukwona gwe support ya Kindiki across Mount Kenya yonthe na kinya Kenya iri yonthe iriku. Kweli. Imbiji kuri atano cia na aro cia bamwe bakuigua ni untu bwa gitumi kimwe kana kiria kingi, bakaigua, ukaigua bati umusupport kana bakirujana ithuganio riu. Lakini antu betu ri, bukuigua ibau tutara ibau bagitite atia? Ibau beterete giti kiu gikeja kuuma ki Gachagua. Nukwona giti kia deputy president gikeja kuuma ki Gachagua ri, ibau bagieterete. Kwina Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wa, Anne Waiguru, Ndindi Nyoro, Cecily Mbarire, Gladys Wanga, Mwangi Kiunjuri. Na Kiunjuri. Nandi gikeja kwoneka ri, burienda giatwa Kindiki, kiewa Kimani Ichung'wa, kiewa Anne Waiguru, kiewa Ndindi Nyoro, kiewa Cecily Mbarire, kiewa Gladys Wanga, kana kiewa Mwangi Kiunjuri. Ta wi ona gu muthikiria umenye ri. Ii. Urate. Atiri. Marete, mea marete, mea aru Kindiki ari. Kinenkerwa uu. Kinenkerwa uu. Na inya bombere ma atano ng'ina ba Josefu. Makwona uria mutano, bukwona uria ithe akwenda mono, akwenda Josefu mono. Ibejire umugita atia? Kumwendia. Kumwendia. Kwanza babangite umuura, no umwe uri kiao mono augire antu atumuura, tumurekie rinyene. Na baumurekie rinyene, boona antu baria bagura nkombo, bakurukite bauga, "Mutano ucio uria we rinyene ri, atumwendie. Tutite akauma iguri." Ii, mbecha haraka haraka. Beja bamwendia. Agwita neejire kunenea mono Misiri, na beja kuriwa impara mono, bagita kuromba irio, na au beja kija bethira nwe, ni ura wendirie. Nwe wanenere. Ii. No mono. Na bataiji inya nwe. Ii. Ii, na nejo, ejo batethia mono inya abera bakare no mwanka mpara eja kuthira. Akubatethia inya mwa kwendia? Ii, ii. Na abatethia mono bakara no mwanka mpara eja kuthira. Indi ithe augite, na babera inya bagire ithe. Na beja bakara mono, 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 na au Misiri bamwendetie mono, lakini ithe augite akathikwa na au, athikwa kwao, na aria baumite. Na kinya Kaini na kinya Abeli na aria mutano ng'ina wetagwa Kaini. Kaini, ii. Na akwija kugita buria riria ejire, Kaini ejire kuuraga Abeli, gutikio kia Abeli Kaini agita atia, mawega jaria iji ijo agatigwa one, nontu Kaini na kujona. Utijona. Utona. Inya Mwathani kamurumire, amwira agatura akuthiuruka i. Kuthiurukania na nthiguru. Inya bamwe bauga baria bathithagia night walking, iba Kaini. Barara gwita bati nguo utuku. Antu bauga bamwe ni arogi, bangi bakauga ni Kaini uria Murungu arumire. Nandi ukeja utegera, gatwitikanirie atiri, uti muntu ungi o mugongo jwa Amiru uri na kaanya omba kunenkerwa giti ki gikeja kwoneka. Na kinya tukeja kwithirwa twina, ukeja kwithirwa mbua gwikio kwigua wina kio against Kindiki ta mutano ng'ina kana mwaro ng'ina. Riti igiita ria kugita atia? Ri Kenya yonthe ikuthiurukia metho ikichwaga no mwega, riti ria igiita ria kuuga atia? Kweli. Mutano ciana nkinyire twi biiji, na mwaro ciana mpairite twi mwana ngwithia, ndi mwana ngwithia. Riti ria igiita ria kugita atia? Ria kwenda itu inu bwana. Riti igiita ria, lakini bwachoka emene yenu buria Amiru ukamwira, "Agwa inya ethirwa indira support o rikane, ii. Rikana no nkinyire twi mwana ndakuka rukunyu. Rikana no mpairite wangwithia ndeni ya njara." Riu jau no buge riria bwachokia tenti, lakini riria bakwija, gwatuika antu ba migongo ingi bakwija bakiuragia ina twita DP mwega, ugeni utungi mwega ja Kindiki. Kweli. Utungi mwega ja mwana wetu ki? Wetu Kindiki. Turieni tu tumwije bwega, tureri nwe tukuri nwe utungi mwega ja uriku? Ya uyu. Bas, nontu kinya bau bonthe ukuuga ba Kimani Ichung'wa na ba Anne Waiguru na ba Ndindi Nyoro na ba Cecily Mbarire na ba Gladys Wanga na ba Mwangi Kiunjuri, kinya bo teka bari araika. Guti muntu muraika utithairwa ena gantu kawe inya kombu gakomba kurega ukugwiria. Uma kweli. Ii, uti muntu umba ucwira igi urega uriona, uti muntu umba ucwira i gantu karia ukwona gati ukugwiria urega ukona. Nukwona? Lakini riri tirio igiita ria kuuga mwana wetu enako, hapana. Riri irio igiita ria kuuga ja mega jawe, nontu jaria jawe ja mega, ijo maingi, kiri kiria ugwe umba kuthugania giti bui. Kweli. Ijo maingi, riu irio igiita ria kuuga jau tugite buria, Na tukagambira giti kina aria ome gicindanairwa i muntu wonthe, ikiamba kije tugambaire. Twi nakio. Ii, tumuragia nandi mwana wetu ri Abrahamu. Ii. Mutana o reverendi. Itu. Twatetheka nae na giti kiriku? Giki. Giki. Yes. Lakini nandi gieta gikiunjuri bukamwonana. Otio. Gieta kingi andicwa kana aria Homa Bay na bukamwita. Utimuona. Ageta ki Ndindi Nyoro Murang'a. Hakuna. Ageta ki wanwa iguru Kirinyaga. Uongo. Ii. Ii. Kana nya Mbarire uu. Ethethire Mbarire igete Embu ri. Embu. Bukaringa Athuci, bukaringa mwanka. Bukaringa Athuci bwitite ucwama wega. Bari. Na buri ndithirwa bukiuga, "O au irunduni au, irunduni au, mukothima." Ri, rwirigo ndwetu. Ii. Nandi antu betu atutige ukara au, atutige gutuika bakaini, atutige gutuika atano ng'ina ba Josefu. Ii. Tutigane na jau jonthe. Nkoro iu cionthe, irundu biu bia Josefu na bia Kaini, tubikemee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, bitwebere buru, giti kije nja. Tubambae, kirigi kiri nja gitiaga kia mbio, kuoga. Gia kuoga. Ii. Tubangae gikaoga mbi kiri mbio, kiri nja. Ii. Lakini ti twije tugeta kuromba murigi na, hapana. Aya, basi. Akari ba Meru, gintu kia beterete moi bakirire, bakiuga no impeachment, impeachment bakirite betera mwanka.